Mswati nomnyama kulaba lithulu wena nongayimbathi ingubo ulala neligogo lemponyama wena lobhodla kanye kunyakade umhlaba Mswati lomude njengengqondo yena benkosi lehlasele ngelisimo umzake nokamfuma libe ngathi inyama yendlovu ayiphume ekhaya wahlasela ngelisimo kumzilikazi oshana nelibe ngathi umgumbane kawuwele ngoba indlela leya kadaselidondovana ihambe ngayo ngokosela indlela lenzeleya kandondonini ya akhothana lamakhosi akabana ishungunyu bekayingosi lakubheka mzibele akudlekubi sokuza wokuqala bekayingosi lojiba simelana kudlekubi kwesibili bekayingosi Basifuba sinengceke sinemandi ibuza letinze kumasibekele imikile emncane angeke isibekele inyathi kandaba yempondo simangekene neyadla umuntu bamhlabe ngenhloko usobuza mgeze entandlane inyawo niyambona wonakele hombe imali bene bathakathwa mgeza nemabhoko umqanda mina kuletinze kalanga sithobo sabasali nabasakufele jojolene magombo ebuseka labanye bojojo banemagombo ehloko sihlangikuduteka enqabane intalo lemnyama ledlalele kuletinze tinsaba luzaka lomhlophe lolibeni mandi lamnanzi mandi asepolishi mthombo kobhoda sinathe mandi mandi tinsaba takho usobuza ngoba imnanzi ebantwini sihlangixwazimula phesheya msoda Shasha blenge kushiya tingonya tasebenza ikhamisi namuhla eSwatini siphambili nawe siphambili nawe banenkosi siphambili nawe ulithando siphambili nawe Mswati wesithathu siphambili nawe Mswati wesithathu siyakuthanda thina isizwe sakho siyakuthanda thina bantwana bakho sithi phambili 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 sithi phambili